Dan le pri de lesans, ena seki nou apel excise duty. Nou, nou pe dir, sir lexanp de Lind. Lind, il y a quelques jours de cela, bannla inn redwir l'excise duty sur le prix de l'essence. Par exanp, Lind inn anlev excise duty enn parti, e so pri de lesans par lit inn bese par 6 roupi, e diesel inn bese par 2 roupi. Sa se o nivo de Lind. A Moris isi, nou ena excise duty 12 roupi 20, 12 roupi kelke soz excise duty ki nou pey le pri de lesans. Si nou anlev 50 poursan mem de se excise duty la, nou pe redir kom enn mezir tanporer ziska ki lasitiasion pa retourn normal, deza nou kapav bes le pri de lesans par 6 roupi e le pri diesel par 4 roupi. Mintnan, azoute a sa, kan nou pou tir bann lezot tax anplis ki nou pe peye, bann kontribision, nou trouve ki gouvernman kapav fasilman anlev minimum de 10 roupi lor pri de lesans.